Good morning, viewers. Apni khan sai ase Morning Digest. India toh Cancer Capital of the World laga title pai kena pura desh concern hua dikhi pai ase. World Health Day 2024 din Apollo Hospitals laga study pra Indian manu laga overall health te decline hua janaise. Report hisab 2020 sal India te 14 lakh manu nishina cancer bimari dhuri kena thakishe aro 2025 sal tak te kinti toh 15.7 lakh tak uthibo nishina ase kuishe. India pra cancer laga cases toh global rates ke bhi par kura karan Cancer Capital of the World laga title kamaishe. Maiki khan majote breast, cervix aro ovarian cancers toh bishi olai ase aro etu nishina mota khan ke lung, mouth aro prostate cancer toh bishi hoi ase. Aro etu kila nohoi kena non-communicable diseases, diabetes, hypertension, cardiovascular bimari aro mental health issues khan bi bishi bhari kena ja report te janaishe. India te tinjun majote ekjun toh pre-diabetic, tinjun te duijun toh pre-hypertensive aro 10 jun te ekjun toh depression pra dukh pa report te khulasa hoishe. Aro etu opor te jawan khan majote non-communicable bimari khan bhari ja opor bi dangor healthcare concern hoi ase. Report hisab India te cancer khilaf sobse dangor hurdle toh screening rates komti hua opor ase. Aro etu nimite NCDs aro cardiac related ailments laga risk khan te samai te dhuribole regular health screenings te dhyan dibole janaishe. Apollo report te 18 to 40 sal majote mental health disorders te bi uthi kena ja highlight kurishe, kote itia samai depression toh dangor issue ase. 18 to 25 sal laga panch jun te ekjun toh depression hoi kena ase koi kena janaishe. Aro etu ekla nohoi kena young adults aro seniors khan opor chuli thaka chronic stress pra bi hypertension aro diabetes te bharava di ase, khas kuri kena maiki khan ke. Non-communicable bimari laga risk factor obesity bi bishi uthi ase, kote bishi bhag toh unhealthy waist to hip ratios aro abdominal fat ase. Report hisab, charjun manu majote tinjun toh obese nahoile bi overweight ase. Kote 90% toh maiki aro 80% toh mota khan ase. Report te jawan manu khan ke high blood pressure aro pre-diabetes hua bi janaishe. Etu bimari khan sob opor preventive health care aro improved accessibility te innovation anibole opor bishi zaruri hoishe. Health infrastructure, health care measures aro health inequities te address kuribole lage koi kena report te janaishe.